Ang kapal naman ng ulap na yun, oh. Ayun, oh. Ayun yung pa-sunset, oh. Ayun yung ano, ayun yung race niya, oh, pababa. Kita niyo yan? Ayun yung may hole na yan. Ayun, dumidilim na. Ayun. Binalot siya, oh. Oh. Kapal ng ulap. Ayun, oh. Blue na blue. Wow. Sa bundok yata yun. Ayan yung paligid. Ayun, oh, yung race. Kitang kita. Ayan. Sinag talaga siya pababa. Ayan. Ayan. Amazing. Super zoom na yan. Ayun, oh. Amazing talaga. Ganda. Sunset. Natabunan ng clouds. Gumawa ng hole doon.